Salavat duası. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala Ali İbrahim inneke hamidun mecid. O Allah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga jana anın üybülösünü, İbrahim'ge jana anın üybülösünü bergen salavat salamdarың сыяктуу salavat salamдар bolsun. Чындыгында sen мактоого жана улуктоого татыктуусуң. Allahümme barik ala Muhammed ve ala Ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala Ali İbrahim inneke hamidun mecid. O Allah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga jana anın üybülösünü, İbrahim'ge jana anın üybülösünü bereke bергениңдей береке бергин. Чындыгында sen мактоого жана улуктоого татыктуусуң.